warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ballaghur risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta atahul yakin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa astatul qailin wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa bani wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man aktsara minal istighfari ja'alallahu lahu min kulli hammi faraja wa min kulli dikin makhraja wa radaqahu min haitsu la yahtasib au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah yang dimuliakan Tuan Pengerusi, ahli jawatan kuasa masjid, para asatidz tempatan, tuan-tuan guru, para kiai tempatan di sini, dan jemaah masjid ya, surau ya, surau Matsum ya, surau Matsum Meru Kelang. Jadi yang pertama dan aula utama sekali kita banyakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih mengurniakan kita umur ya, dapat hidup lagi di dunia ni. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, umur ni satu modal yang paling besar dan utama. Kerana hanya amalan kebaktian yang dibuat di dunia ni, dengan umur di dunia ni, yang laku, yang bernilai di sisi Allah. Kalau ada contohnya orang boleh buat amalan kesolehan, ketakwaan kepada Allah, tapi bukan dibuat di dunia ni. Contohnya sudah masuk kubur baru mau bertakwa, sudah masuk kubur baru mau puasa contohnya. Tidak bernilai di sisi Allah. Hanya amalan ya, yang dibuat di dunia ni. Itulah nilainya dunia ni, pentingnya dunia ni. Ya, kita buat mempersiapkan iman, amalan, ketakwaan kita kepada Allah. Ya, bekal kita yang sempurna. Bekal paling sempurna di sisi Allah, ketakwaan dipersiapkan di dunia ni. Jadi saya tak pasti sebelum ni Ustaz biasa istilahnya yang warid yang selalu dibacakan, Ustaz yang selalu saya ganti maksudnya ni adalah bawa kitab apa saya kurang faham juga. Tapi saya mungkin ambil sedikit pembahasan yang satu pembahasan lah. Sebagaimana permulaan muqaddimah ucapan saya tadi, saya bacakan ayat Al-Quran daripada surah Nuh ya, dan juga hadis Nabi yang menyebut tentang istighfar. Istighfar dan istighfar memohon ampun kepada Allah. Jadi istighfar ni ya kalau kita mengaji nahu ya dan sorof. Sorof terutamanya itu kan ikut wazan istaf'ala, asalnya ghafaro. Ghafaro ni mengampunkan. Kalau diterjemah ya, ghafaro mengampunkan. Tetapi apabila bertukar wazan, istilah kalau dalam mengaji nahu bertukar wazan, ikut wazan istaf'ala, jadi istaghfaro. Maksudnya berubah juga. Karena kebiasaannya yang selalu dipakai dalam wazan istaf'ala ni adalah talabus syai'. Ya, menuntut atau mencari sesuatu. Jadi ditambah perkataan di depannya selalunya perkataan meminta. Jadi kalau ghafaro mengampunkan, tambah minta dekat depan dia, jadi maksud dia minta ampun,
Ya, ghafaro mengampunkan, istaghfaro minta ampun, ya, meminta keampunan. Istaghfaro. Manakala wazan istighfar ni pula adalah masdar lah. Kalau kita mengaji masdar apa? Sorof ini cuma selingan ya, tambahan-tambahan. Ah, kebiasaan saya ya, sebab saya ini mengajar kitab ya, mengajar turaf budak-budak dekat pondok di Ampang sana. Jadi kebiasaan sudah macam itu. Nah, jadi itu masdarnya. Kalau di tasrif, istaghfaro, yastaghfiru, istighfaron. Nah ini perkataan istighfar nih asalnya. Jadi pagi ini mungkin sedikit masa yang diberikan, yang terbatas nih mungkin kita boleh fikirkan dan kita ambil istifadah terhadap pembahasan ini. Dan mudah-mudahan kan bermanfaat di dunia lebih-lebih di akhirat. Jadi mula kalam saya tadi, bicaraan saya tadi pada mukadimah tadi saya membaca daripada surah Nuh. Mula daripada ayat ke-10. Ayat ini menyebut tentang asal muasalnya, cerita dia tentang ajakan Nabi Nuh supaya kaumnya ini yang sudah lama maksiat kepada Allah. Kita pun tahu Nabi Nuh ni buat dakwah 950 tahun. Lama 950 tahun. 90 tahun lama 95 tahun lama. 950 tahun. Allah. Lama betul. 950 tahun. Ya. Jadi ajakan Nabi Nuh kepada kaumnya. Firman Allah SWT, "Fakul tustaghfiru." Ya, aku berkata, ya ini Nuh berkata, "Istaghfiru." Kalian semua istighfarlah. Kalian semua mintalah ampun kepada Allah. Ya, istaghfiru rabbakum. Kalian semua mintalah ampun kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffar. Nabi Nuh yakinkan mereka bahawa sesungguhnya Allah ni adalah zat yang maha pengampun. Innahu kana ghaffar. Ya. Bahkan Nabi Nuh janjikan lagi, yursilis sama alaikum midrara. Kita tahu di zaman Nuh ni telah berlaku ya apabila mereka asbab maksiat dan dosa yang dibuat, maka kekeringan dan sebagainya, berlaku kekeringan. Makanya apabila turun hujan, dorang sangkakan itu rahmat. Ini hujan turun. Bukan rahmat, bala daripada Allah. Itu satu-satunya hujan yang bala ya. Dan memang asalnya hujan ini rahmat daripada Allah. Kita buka dalam tafsir ya. Dan janji Nabi Nuh bukan setakat itu, wayumdidku bi amwalim wayumdidkum. Dan dia yakni Allah akan membanyakkan bagi kalian bi amwalin terhadap harta benda kalian. Ya, wabanin, anak pinak kalian. Anak-anak semua sehat-sehat, banyak-banyak, harta pun jadi bertambah. Wa ja'al lakum jannatin, dan kebun-kebun yang kamu usahakan tu akan dihidupkan, ya, disuburkan oleh Allah. Wa ja'al lakum anharu, sungai-sungai hidup semua. Dengan berkat kamu istighfar kepada Allah, minta ampun, kembali rujuk kepada Allah. Ya, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ya. Mengapa kamu tidak percaya lagi terhadap kebesaran Allah? Nabi Nuh tanya lagi. Begini banyak offer yang diberi oleh Nabi Nuh, ya, hanya dengan satu jalan, yaitu taubat, ya, istighfar, rujuk kepada Allah. Satu jalan ini diberi, tapi manfaat faedahnya begitu besar diberikan oleh Nabi Nuh alaihissalam. Jadi saya tadi pada mukadimah saya memetik ya, hadis riwayat Imam Ahmad, ya. Imam Ahmad, ya, daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya, radhiyallahu anhuma, ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aktsaro minal istighfari. Nabi sallallahu bersabda, siapa yang memperbanyakkan istighfar? Siapa yang memperbanyakkan istighfar? Ja'alallahu lahu min kulli hammin faroja. Kan? Maka Allah Subhanahu wa taala, ya, akan menjadikan, ya, setiap kegundahan hati, kerisauan, rasa sempit dadanya, kan, makhroja, ya, farja, pelepasan. Farja ni kalau orang terikat rasa terlepas tu macam mana? Dia akan dapati terlepas daripada ikatan, kesempitan, dengan memperbanyakkan istighfar. Wa min kulli dikin makhroja, dan setiap kesempitan dia akan dapat makhroja, jalan keluar. Di mana jalan keluarnya? Dengan sebab istighfar yang beliau ataupun amalkan, dengan sebab istighfarnya.
Bahkan bukan setakat itu, ya, Nabi SAW bersabda, wa razaqahu, dan Allah Subhanahu wa taala merzekikan kepadanya min haitsu la yahtasib, daripada sisi arah yang dia tak duga-duga. Tak duga ni benda ni boleh selesai daripada jalan ni, boleh selesai. Dengan berkat, dengan amalan istighfar. Jadi penting hari ini kita memperbanyak, kerana kita pun nampak dalam amalan seharian kita yang telah waridlah kebiasaan kita. Dalam setiap solat pun kita istighfar. Jadi kalau fikir lepas solat ni berdosa kan? Kenapa beristighfar? Ada sebahagian ulama menyampaikan seperti ini. Memang hak solat tu terlalu besar begitu. Hak solat yang patutnya ditunaikan itu terlalu besar. Ini saya memetik bukan mau ceritakan, mau bagi tahu salah ya, tapi mau ceritakan besarnya hak solat. Memang pendapat Mu'tamad Syafi'iyah, khusyuk itu bukan di dalam rukun solat. Khusyuk bukan di dalam rukun solat. Tetapi adakah ada ulama yang berpendapat seperti itu? Ada. Bahkan Imam Ghazali rahmatullahi taala alaih, ya, menyebut khusyuk itu rukun solat. Allah. Habis saya, habis. Habis kita semua. Allahu Akbar. Khusyuk rukun solat. Allah Rabbi. Ya salam, ya. Sebab tu kita beristighfar. Banyak hak solat yang tidak dapat kita tunaikan. Dan pendapat Imam Ghazali ini bukan suka-suka, jelas. Kita pun, kalau mau saya mau ceritakan, pembahasan ini tidak habis. Banyak ceritanya tentang solat beliau dan sebagainya. Kenapa beliau sampai berpendapat seperti itu? Tapi maksudnya bukan beliau, saya ada 2-3 ya fuqaha juga berpendapat seperti itu, yang bahawasanya bukan rukun 13, lebih lagi rukun solat. Antara yang rukun tambahan, kata mereka, khuruju minas solah. Kan ada niat mau keluar solat dulu sebelum beri salam. Contohnya itu, antara yang dibahas dalam pembahasan kitab fikih, kitab fiqh Syafi'iyah. Tuan-tuan yang hadirin, hadirat yang dirahmati Allah SWT. Sebelum itu saya minta maaf juga kalau bahasa saya kurang ini ya, sebab saya ini terlalu lama di Indonesia ya. Saya mengaji di Indonesia. Jadi bahasa saya bercampur-campur sikit. Begitulah lebih kurang ya. Dan suka juga di sini saya nak mention, nak sebut tentang Sayyidul Istighfar. Ya. Tahu ya tuan-tuan, mesti tahu surah-surah lama insya-Allah. Biasanya kadang diamalkan. Sebaiknya diamalkan. Ya. Sebab disebutkan dalam hadis Bukhari tentang fadilah yang besar tentang Sayyidul Istighfar ini. Dalam hadis disebutkan ya, tentang fadilah Sayyidul Istighfar ini. Lafaznya macam mana? Ya, macam mana kita tahu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Ya, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. Wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Lebih kurang maksud dia, Allahumma anta rabbi, ya Allah ya Tuhanku, engkaulah Tuhanku, ya, Rabbku. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan engkau sama sekali. Khalaqtani, engkau telah menciptakanku. Wa ana abduka, dan aku ini adalah hambamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, ya, dan aku ini adalah, ya, dan aku ini ya di bawah, ya, diikat, maksudnya ala ni pembebanan ya. Ya, di bawah janjimu. Ya, di bawah janjimu dan sesuai dengan kemampuan. Ala ahdika wa wa'dika, ya. Mastata'tu, ya. Ya. Sebatas dengan kemampuanmu, mastata'tu, ya. Apa-apa yang aku mampu padanya, mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Di sini penting ya, aku meminta ampun kepadamu ya Allah, min syarri ma, dari segala bentuk kejahatan, sana'tu, yang aku lakukan. Kita awal-awal rujuk, ya, banyak benda yang sama ada kita sedar tidak sedar, kejahatan yang kita berbuat dengan Allah, kita awal-awal taubat dan minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, a'udzubika min syarri ma sana'tu
wa abu'u laka bi ni'matika alayya. Dan aku mengakui ya semua dan aku mengakui kepadamu bi ni'matika alayya, dengan semua nikmatmu ke atasku, ya. Wa abu'u bidzanbi, dan aku juga mengakui semua dosaku. Jelas ya, terhadap nikmat Allah tidak dapat kita ingkari. Semua nikmat Allah kita akui. Dosa yang kita buat macam mana? Macam mana kita iktiraf, ya, kita akui sungguh-sungguh dalam hati, syukur Allah Akbar, alhamdulillah hari ini syukur terhadap nikmat Allah yang melimpah-limpah kepada kita. Adakah kita iktiraf juga dosa kita kepada Allah? Berapa banyak kita istighfar? Ini kan satu persoalan juga. Faghfirli fa innahu la yaghfirud dunuba illa anta. Ini satu pengharapan yang besar. Faghfirli, ya Allah ampunilah aku. La yaghfirud dunuba illa anta. Karena sesungguhnya selain daripada engkau tidak ada lagi zat yang mampu mengampunkan daku melainkan engkau. Satu ya, pengharapan penuh kepada Allah. Kita mengakui semua satu-satunya zat yang maha mengampun, yang boleh bahkan mengampunkan. Dosa kita dapat diampunkan, diterima, makbul kita hanya dengan ya pengakuan atau penerimaan daripada Allah. Hadis ini diriwayatkan dalam Bukhari, ada dalam Bukhari. Kan an Aus ya, an Shaddad ibni Ausin. Riwayatnya an Shaddad ibni Ausin. Daripada Sayyidina Shaddad ibni Aus. Nah, jadi Rasulullah SAW membacakan Sayyidul Istighfar. Nabi SAW bersabda, kalau istighfar, maksudnya Sayyidul Istighfar ini, gelaran ini. Kalau istighfar seperti ini dibaca pada petang hari, malam itu meninggal. Nabi SAW bagi tahu, dia tuh ahli syurga. Nah, ini jangan sampai ditinggalkan nih peluang keemasan. Dan Nabi SAW bersabda lagi, ya barang siapa yang membaca pada pagi hari, wafat pada hari itu, masuk syurga juga. Nah, kenapa memang perlu disebut sampai pagi petang buat dosa? Allah Akbar. Sedar tidak sedar tuh, sesuai dengan yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis Ibnu Majah, kullu bani Adam ya khotta'un. Setiap anak Adam tuh pasti melakukan dosa. Banyak sedikit, kurang banyaknya itu. Dosa tetap buat. Ya, wa khairu khotta'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang buat salah, sebaik-baik pendosa itu adalah orang yang bertaubat kepada Allah, mahu rujuk, sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini mungkin sedikit ya rangkuman hadis yang mungkin dapat kita bahaskan pagi ini. Ayat-ayat Al-Qur'an berkaitan dengan istighfar. Dan suka juga mungkin sedikit saya bacakan sebab saya bukannya hafal kitabnya. Ya. Ini kitab ini alhamdulillah, kitab ini saya mengajilah di sana. Ini biasanya mengaji kelas-kelas 3. Ya. Saya baca sedikit ya petikan daripada kitab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin ini karangan Imam Ghazali rahmatullah ta'ala alaih. Bahkan kalau menurut ustaz saya, ini adalah kitab terakhir yang beliau karang. Nah, kitab terakhir yang Imam Ghazali karang itu antara yang terakhir ya, itu adalah Minhajul Abidin. Nah, kitab ini. Nah, menyebut, tadi kita sebutkan tentang besarnya faedah istighfar, dengan dia beristighfar, bertaubat kepada Allah, maka seluruh dosa nih ya diampunkan oleh Allah. Tetapi ada pembahasan yang agak menarik. Imam Ghazali rahmatullahi ta'ala menyebut di dalam Minhajul Abidin, itu memang secara amnya begitu. Ya. Karena memang kalau mengaji fiqh pun dalam kawaid, ya likulli qaidatin mustasnayatun. Bagi setiap kaedah itu mesti ada benda yang terkecuali daripada benda itu. Kan setiap benda kan. Nah, contohnya, ini contoh nih. Ya, setiap pelajar tahfiz itu pagi-pagi tasmi' sebelum subuh tasmi' ya 1 jam kan, contoh begitu. Kalau ada pelajar tahfiz tidak tasmi', ya tidur mungkin, malas tidur, mengantuk dia tidur. Adakah ini menukar kaedah ini? Tidak menukar. Karena memang setiap benda bukan mesti. Perkataan kullun nih bukan mesti semua, bukan mesti semua. Ya istilahnya
banyaklah, kebanyakan. Kebanyakan pelajar tahfiz itu, pagi-pagi 1 jam dia tasmik dulu sebelum subuh, contoh kan gitu. Jadi kalau ada pelajar tahfiz tidak tasmik, itu tidak menukar kaedah. Sama di sini maksudnya, memang secara umum istighfar ini menghapuskan dosa dengan beristighfar. Tapi memang ada yang tidak cukup dengan istighfar. Ini akan dibahas. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ila an qala al-muallifu rahimahumullah wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Ya, berkata. Saya baca gaya di pondok saya tak ada masalah ya. Fa'lam, ketahuilah sapa sira annadzuruba, asa temani dosa fil jumlati ing dalam jumlah iku salah satu aksamin. Kata pengarang, ketahuilah engkau secara jumlah. Jumlah ni maksudnya pembahasan yang tidak mentafsil. Contoh, saya bagi tahu ini gelas. Ini dipanggil menerangkan secara jumlah. Kalau saya bagi tahu gelas ni daripada apa ya? Daripada apa? Maksudnya daripada negara mana? Dia punya apa dipanggil? Beratnya berapa? Itu dipanggil tafsil, memerinci. Jumlah ini lawan kepada tafsil. Itu maksudnya. Ada namanya pembahasan kalau kita mengaji ilmu usul, ada jumlah, ada tafsil. Secara jumlahnya kata Imam Ghazali, ya, dosa itu terbahagi kepada 3. Secara garis besarnya, ya, poin-poin besarnya dosa itu terbahagi kepada 3. Ya, ahaduha utawi sing pertama, ya, ikutarku wajibatillah, ya, meninggalkan beberapa kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama, bentuk yang pertama, garis besar yang pertama. Ya, jumlah yang pertama. Maka kata pengarang, alaika ya min salatin au saumin au zakatin au kafaratin au ghairiha. Fataqdo ma amkanaka minha. Maka wajib ke atasmu kalau ternyata dosa yang dibuat itu tinggalkan solat. Istighfar saja tidak cukup. Ya. Ataupun puasa. Sudah tak puasa 10 tahun. Tapi masih mampu puasa kan, sesuai dengan pembahasan fikahnya lah. Nanti kita tengok dia macam mana kan. Kena puasa. Au zakatin, tidak bayar zakat. Bayar zakat. Tidak cukup dengan istighfar. Au kafaroh. Kafaroh ni tengok bentuk, contohnya ada beberapa bentuk kafaroh. Contohnya ada kafarotul qatl. Macam-macam lah. Contohnya yang paling senang terkenal kafaroh. Contohnya dia bernazar contohnya. Berjanji kalau bernazar, kalau contohnya apa ya? Kalau saya khatam Al-Quran bulan ni, saya mau apa contohnya? Buat makan kenduri dekat rumah. Tapi berhalangan, tak dapat nak ditunaikan. Maka dia kena bayar kafaroh contohnya. Itu kan contoh nazar gitu. Maka kena ditunaikan. Nazar tu kena ditunaikan. Ya. Fataqadu. Maka engkau tunaikan. Ya. Alaika. Wajib ke atasmu kalau dosa-dosanya bersangkutan dengan benda yang disebutkan ini. Tidak ada pilihan. Ini kategori dosa yang pertama. Maka kena diqada kalau ternyata dosa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani. Utawi yang kedua itu dzunuba bainaka itu dzunuba bainika wa bainillahi subhanahu wa ta'ala. Yang kedua Imam Ghazali beritahu dosa yang berkaitan engkau dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa yang berkaitan engkau dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi solat, puasa berkaitan dengan Allah juga. Kenapa lain? Ini pembahasan lain lagi. Contoh dia bagi tahu kasyurbil khomri, sebagaimana minum arak, ya. Wa dorbil mizmari. Di sisi Imam Ghazali maksiat, ya. Meniup seruling, ya, alatul mahali, malahi, alatul malahi. Jadi ini khilaf yang besar, saya pun bukan orang yang layak lah membahas. Kalau tuan-tuan mau tahu pembahasannya, pergi tanya ulama yang lebih besar lah tentang pembahasan alatul mahali. Tapi di sisi Imam Ghazali ini itu adalah maksiat, ya. Dorbul mizmari, tiup seruling, main-main alat musik, alat-alat malahi. Wa aklir riba, makan riba. Wa nahwi dzalika. Maka apa yang perlu dibuat? Fatana dama. Dia kena menyesal terlebih dahulu. Adakah astagfirullahalazim cukup? Tidak cukup. Menyesal kena ada. Betul-betul menyesal. Macam mana boleh
bukan tersasul, terbuat, termakan riba. Macam mana boleh tertiup seruling contohnya. Macam mana boleh contohnya. Mendekati contohnya. Jadi dalam hati kena ada nadam, ya, kena ada penyesalan yang mendalam, ya. Fatanadama atau fatandamu. Nadama yang damu. Fatandamu ala dzalika, maka engkau, ya, menyesal atas yang sedemikian itu. Ya, watu tonu qalbika, dan engkau waton, maksudnya memantapkan hatimu ala tarkil audi, supaya jangan buat lagi. Dua benda ni. Sebelum istighfar, untuk dosa bentuk yang kedua ni disebut Imam Ghazali apa? Pertama, datangkan hadir penyesalan yang mendalam. Macam manalah saya menyesal, macam mana boleh buat maksiat kepada Allah. Hadirkan di dalam hati. Kemudian, ya, mendatangkan azam, ya, mendatangkan, ya, kemantapan hati. Kemantapan hati untuk jangan ulang lagi benda tu. Cuba fikir-fikir. Macam mana boleh terbuat? Oh, kebetulan dengan kawan-kawan lama, geng-geng lama, terbuat. Jangan dekati lagi geng-geng tersebut. Contohnya kan gitu. Macam mana boleh terambil riba contohnya? Terhasut dengan kawan. Ini murah nih, tapi ada riba. Ini untung nih, tapi ada riba sikit. Sikit pun riba juga ya. Tinggalkan. Seperti itu contohnya. Memantapkan hati, saya tidak akan ulang lagi benda ini. Ya, qalbika ala tarkil audi, supaya jangan ulang lagi. Ya, ila mithlaha, ya, abada, sampai bila-bila takkan ulang lagi. Ini bentuk dosa kedua yang disebut oleh Imam Ghazali. Kita buat sedikit rangkuman sebelum kita tutup yang ketiga. Jadi pertama tentang dosa, ya, yang perlu kepada, ya, untuk kita kodo, karena benda itu bersifat wajibat. Sedangkan ini perintah ini tadi kebanyakan yang manhi, benda yang bersifat larangan. Itu bezanya di situ. Tadi kan solat, saum, ini kan wajibat, bentuk-bentuk kewajiban yang diperintahkan Allah. Sedangkan bentuk yang kedua tadi apa? Manhi, benda-benda larangan. Ya, syurbul khomri, kan, minum khomer, minum arak, aklur riba, makan riba dan sebagainya, ambil riba dan sebagainya. Jadi untuk yang bersifat wajibat tidak cukup istighfar. Kodo dulu, baru istighfar. Kodo dan istighfar juga. Yang ini datangkan penyesalan yang mendalam, tanamkan azam yang mantap dalam hati, tak nak ulang lagi. Sekarang kita bahas yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Mana dia? Terlepas ke mana dia? Sebelum tu ya. Sebelum tu saya juga membuka, ya, sedikit petikan daripada syarah. Yang saya buka ni syarah. Jadi kebiasaannya di tanah Jawa ni kita mengaji pakai syarah. Saya kurang tahu di tempat lain. Kalau di tempat saya itu memang mengaji Sirajut Talibin. Sirajut Talibin ni syarah bagi Minhajul Abidin. Sirajut Talibin ni disyarahi oleh Syekh Ihsanuddin Jampes. Syekh Ihsanuddin ni Jawa Timur, orang Jampes. Dia yang mensyarahi Sirajut Talibin. Di dalam syarahnya, ya, Syekh Sirajuddin mengatakan, ya, beliau membahas satu benda yang menarik, ya. Jadi apabila disebutkan dosa-dosa tadi itu, ya, dosa yang kedua nih maksudnya, kedua-dua tadi itu juga salah satu bentuk meleburkan dosa tersebut, ya, atau perbuatan tersebut, yaitu pertama tadi tidak mengulangi, ya. Dan pada masa yang sama, dia mengamalkan benda yang berlawanan dengan bentuk dosa. Dengan bentuk dosa tersebut. Ya. Contohnya begini. Contoh ya, dia tersalah, contohnya tadi itulah. Ya, tidak sengaja meminum khamar contohnya. Ya, tidak sengaja di dalam meminum khamar. Maka kata Syekh Ihsanuddin, maka dia susuli, ya, dosa tersebut dengan perbuatan baik yang sama dengan meminum khamar. Ya, itu juga salah satu bentuk, ya, salah satu bentuk melebur dosa itu selain daripada istighfarnya tadi. Dan tadi kemantapan hati, taubat tak nak ulang. Ini tambahan syarah daripada Syekh Ihsanuddin. Contoh di sini dia bagi tahu, dia menyiapkan air untuk orang yang sedang duduk mengaji bersama-sama. Contohnya begini.
Kan? Siapkan air ni, kebetulan ni Masya Allah ada kuliah Ustadz Azhar contohnya. Siapkan air. Oh, ini banyak orang datang ni. Oh, ini peluang. Walaupun dosa minum sedikit tidak sengaja. Tapi Allah alam dosanya macam mana kita tidak tahu ya. Ya, khomer ni adalah ya rasul ma'asi. Kepala ataupun ketua apa? Pemimpin, ketua bagi segala bentuk maksiat. Ya khomer kan. Besar tandanya besar dosanya. Maksiat itu sudah besar. Apalagi kepalanya, ketuanya. Saya suka menyebut satu pembahasan yang menarik juga disebut oleh Imam Suyuti, ya, rahmatullahi taala. Imam Suyuti ini salah seorang yang menyelesaikan atau mengarang kitab Jalalain, kalau yang tahu. Kitab Jalalain. Jadi kitab Jalalain ini kita tafsir ya, tafsir Jalalain. Ini dikarang oleh dua orang ulama yang namanya dua-dua Syekh Jalaluddin. Maka dibuat Jalalain. Maksudnya dua orang yang bernama Jalaluddin. Maksudnya seperti itu. Imam Suyuti, ya, Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahumullah, pada pendapat beliau, ya memang dosa besar kecil itu dibahagikan ulama itu untuk mudah. Maksudnya dosa yang disebutkan secara jelas, hukuman dan juga ekobnya, hukumannya, azabnya, dianggap dosa besar. Tapi selain bentuk daripada itu, benda-benda yang dianggap buruk itu dianggap dosa. Dosa yang tidak disebutkan secara nyata itu dipanggil ya dosa saja. Sudah disebutkan secara jelas nyata ikopnya membunuh, berzina, makan harta anak yatim, lari daripada medan perang. Macam yang dosa kita selalu belajar dekat sekolah tu. Nah, itu kan disebut dosa ini dosa-dosa besar semua nih, pintu dosa-dosa besar. Kan minal kabairi, bentuk-bentuk dosa besar. Tapi yang tidak disebutkan itu hanyalah dosa kecil. Itu secara umum pembahagian itu untuk memudahkan umat jelas. Tapi yang mau disebut oleh Imam Suyuti seperti ini, dia kata begini. Sebenarnya yang kalau betul-betul di sisi Allah, adakah dosa besar, adakah dosa kecil? Tak ada. Dosa, ya dosa. Dosa itu, Allah Akbar. Kamu jangan anggap, oh ini dosa kecil nih. Bukan, ini dosa. Sebenarnya dosa itu dibuat supaya, maksudnya macam ya, supaya jangan, kok oh ini dosa besar. Jangan dekati langsung. Dekat pun jangan. Dosa kecil kalau boleh tinggalkan terus. Tapi macam mana kan? Tapi itu maksudnya untuk memudahkan hukum fiqh dan sebagainya di pembahasan di kalangan fuqaha untuk memudahkan saja. Tapi kata Imam Suyuti apa? Dosa ini sebenarnya adakah di sisi Allah dosa besar kecil? Tidak ada. Semua dosa adalah dosa. Jadi setiap orang yang terbuat dosa dia kena bertaubat. Seperti tadi nadam, ya rasa menyesal walaupun buat dosa kecil karena ini adalah dosa di sisi Allah. Kita sambung dari pembahasan, contohnya tadi, ya. Contohnya dia ya mendengar, contohnya dosa mendengar benda-benda tidak baik contohnya. Kan? Itu kan dosa contohnya. Oh, di situ orang sibuk ghibah contohnya mengumpat, dia pun duduk nih dengar, mau sambung lagi ceritanya contohnya kan. Ya, astagfirullah ya. Kita jauhi benda ini bahaya ini. Tapi itulah ya kelemahannya. Allah Akbar. Jadi masalah dia kalau duduk mula cakap tu, oh ya Allah tu, ya Allah. Minta ampun ya. Lemah tu mau ditinggal. Tapi itulah. Kalau sahabat tutup telinga macam ni. Jangan dengar. Tutup telinga. Gibah ya, mengumpat. Kalau betul jelas. Kalau tak betul kan fitnah macam mana. Macam mana kita ikut. Contohnya dosa seperti itu. Dan dia pun taubat sudah. Tak nak buat. Kata imam. Pasal tadi dosanya mendengar. Kata Syekh Ihsanuddin Jampes, kan dia leburkan juga salah satu bentuknya dengan banyak mendengarkan bacaan Al-Quran. Wadah, alhamdulillah di kampung Maksum ni ada kuri, Masya Allah. Duduk sebelah dia. Kita tahu ni, ni masa dia datang awal ni, kuri ni. Sebelum zuhur, sejam sebelum zuhur. Datang awal, biasa dia baca kiroah apa kan, setengah jam. Duduk sebelah dia, biar dengar begitu. Kata imam, Syekh Ihsanuddin Jampes untuk menghapuskan dosa tersebut. Seperti itu. Yaitu dia dengan mengamalkan satu benda yang macam, apa istilah panggil? Macam bentuk dia sama, tapi jelas berkebalikan dengan benda tu. Tadi dengar mengumpat ghibah. Sekarang dengar bacaan Al-Quran, duduk kuliah, dengar orang mengajar kitab, menadah kitab semuanya. Dengar benda-benda yang baik. Ya.
Ini lebih mantap lagi nih. Bahkan kata Imam Syekh Ihsanuddin Jampes, kalau dia dosa termakan riba contohnya, ternyata harta riba dimakan, kan haram ya. Macam mana? Antara bentuknya, kata Imam Syekh Ihsanuddin Jampes, maka dia carilah harta yang halal. Iya, dia makan harta yang halal. Ini macam simple juga ya. Tapi memang mencari harta yang halal ini jihad. Kalau disebut Imam Ghazali itu jihad tuh ada berapa belas ya? Dalam Ihya. Itu pun saya sudah lupa, kurang ingat ya. Berapa belas ya? Maaf ya kalau ada yang boleh betulkan, saya pun kurang ingat. Tapi salah satu yang disebut Imam Ghazali, jihad itu apa? Ya, cari rezeki yang halal untuk nafkah, ya, nafkah atau nafkah anak istri. Itu adalah jihad di sisi Imam Ghazali. Tandanya nampak macam simple nih kerja saya kan. Oh, dia kerja mau mengelak jangan kena benda yang haram tuh susah. Apalagi sekarang nih. Kan macam sama aja. Ini macam riba tak riba sama. Hati-hati. Ya. Maka penting ya. Saya pun juga begitu. Kita semua, saya menyeru kepada semua. Terutama ya kalau di kampung kita ni ada para alim ulama, fuqaha. Kita rujuk dengan dia, tanya. Setiap benda yang kita buat, apalagi benda-benda macam baru, hati-hati. Ini macam ada program letak-letak duit boleh kaya kan. Apa ni program? Bahaya, hati-hati. Cuba tanyakan. Betul ke ni? Tak ada riba kah? Betul ke halal? Cuba pastikan. Investment. Kita cuba pastikan. Berhati-hati. Kan? Seperti itu. Mana sudah tadi? Jadi perkataan, ya saya sambung lagi. Perkataan Syekh Ihsanuddin Jampes ni, ya, karena apa? Sesuai beliau mengatakan sesuai apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Tirmizi. Nabi sallam bersabda, "Ittaqillah haitsuma kunta." Ya, kamu bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Nabi sallam bagi tahu, "Wattabi sayyi'ata al-hasanah ya tamhuha." Dan ikutilah, bukan ikuti maksudnya kamu tutuplah ya apa namanya kesalahan, keburukan, dosa yang kamu buat tutup dengan apa? Buat baik. Karena asal perkataan ittabi ini kan ikut, taba'a kan ikut. Ikut di sini maksudnya ya leburkan, cover dia dengan buat benda baik lain. Maksudnya ini asal, kalau istilah dipanggil istidlal atau mau mengambil dalil terhadap apa ucapan Syekh Ihsanuddin ini. Kan tadi, kalau termakan riba, cari harta yang halal, makan harta yang halal. Kalau telinga biasa dengar dosa mengumpat, duduk di sebelah kori, duduk di sebelah ustaz, dengar mengaji, dengar bacaan Quran, dengar dakwah, dengar cerita kebesaran Allah, dan bacaan hadis Nabi, dengar guna telinga, kan maksudnya begitu. Jadi ittabi, yang Nabi SAW bersabda, sayyi'ata al-hasanah. Ya. Kamu ikutkanlah ataupun kamu tutupilah sayyi'ata, kesalahan itu ditutup dengan buat baik. Begitu. Ini dalil yang disampaikan oleh Syekh Ihsanuddin ya, Jampes ya, rahimahumullahu taala di dalam Sirajul Talibin. Dan beliau mengatakan sebagaimana juga firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Hud ya, innal hasanati ya yudhibnas sayyiat. Dalam surah Hud ayat 114. Ya, innal hasanati yudhibnas sayyiat. Maaf ya kalau ada Ustadz Kakori di sini, kalau salah betul kan ya? Ini ayat Quran nih. Soalnya yang dengan saya ini tak ada barisnya. Baca-baca, tapi begitulah insyaAllah. Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Ya, firman Allah SWT dalam surah Hud ayat 114, sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu, dengan kita buat kebaikan, itu dapat menghapuskan keburukan-keburukan. Sesuai ini dengan firman Allah. Jadi maksudnya pendapatnya bukan, ini bukan pendapat, ini ya Syekh Ihsanuddin Jampes nih, dia ni ya ajib lah sedikit dia punya manakibnya, kisah dia. Beliau ni satu-satunya ulama Jawa atau ulama tanah dipanggil Al-Jawi lah gelaran orang yang mengaji dekat tanah Jawa, atau ulama yang asal daripada tanah Jawa, yang mengaji di kawasan Nusantara atau tanah Jawa, tidak keluar daripada tanah Jawa. Satu-satunya Syekh Ihsanuddin ini saja. Karena kalau kita tengok semua, kita contoh Syekh Nawawi Bantani itu mengaji ke Mekah. Syekh contohnya Maksud bukan Izzuddin, yang Turmas tuh. Ya. Maksud saya beralih. Lupa saya nama dia. Ya,
Turmas. Dia daripada Jawa Timur. Nama tempat di Jawa Timur Turmas. Itu mengaji di tanah Jawa. Jadi mufti bahkan. Maksudnya semua. Siapa lagi? Semua mesti mengaji, selalunya mengaji ke Mekah. Masa itu memang Mekah pusat mengaji lah. Orang mengaji Turoh ni terkenal lah. Orang mengaji semua pergi Mekah. Sama ada mengaji di Solatiyah, di mana tempat lah, di Mekah. Tapi Syekh Ihsanuddin ni dia tidak. Dia mengaji di tanah Jawa saja. Mengaji di Jawa Tok. Tidak kemana-mana. Bahkan ustaz saya kata daripada ustaz dia, cakap begini. Bahkan Syekh Ihsanuddin ni tidak fasih berbahasa Arab. Sebab ukuran satu orang alim faqih itu kan bukan pandai bahasa Arab. Dulu pernah ada post dekat Facebook, saya baca lucu juga, lebih kurang lah post dia. Dia kata, saya tak percaya kalau saya jumpa ustaz, saya mau ajak dia cakap bahasa Arab. Kalau dia tak boleh cakap Arab, tandanya dia bukan ustaz. Orang ni habis ni memang kena tipu lah. Kalau orang setakat pandai cakap Arab, bukan ahli fiqh, tak tahu fiqh, tak tahu hadis, macam mana mau dirujuk? Cuma pandai cakap Arab, kan? Maksudnya dia tu bukan fasih berbahasa Arab. Bahkan dia bercakap tu macam saya baca tadi tu. Macam cara baca gitu. Dia memang Jawa tu baca kitab seperti itu. Tetapi kalau orang yang baca kitabnya, Masya Allah, ajib sekali. Ya, antara yang disebut oleh Ustaz saya, dia menyebut, dia mengetahui sekali, sangat mengetahui, sangat mahir di dalam susur galur, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Bahkan dalam nota-nota kakinya, dalam itunya dia sebutkan tuh, taklikot maksudnya. Kalau bahasa Arab panggil taklikot. Taklikot ni ditulis nota kaki dekat bawah kan. Contohnya gini-gini, letak nombor 1, di bawah nombor 1. Ini taklikotnya, nota kaki dia kan. Dia tuliskan dengan jelas. Ini tabi'in, guru siapa, guru dia siapa, mengaji dengan siapa, murid dia siapa, meninggal di mana lah. Tahu sekali tuh. Seolah-olah Allahu Akbar. Ajib ini. Ulama terkenal. Ya, Syekh Ihsanuddin Jampes. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Ya. Saya mencari di mana potongan terakhir tadi itu. Yang ketiga. Mana dia? Sekejap ya. Lari ke atas ya. Ini buka syarah ni begini ya. Bahaya. Kalau terlepas satu dia lari itu tuh jauh sangat. Di mana dia? Ya. Saya tak jumpa nanti dulu lah ya. Jadi kita rangkumkan dulu ya untuk ya kuliah pagi ini. Ya, pagi ini punya pembahasan mudah-mudahan besar manfaatnya. Ya, saya menyebut tentang istighfar. Dan saya mengajak kepada tuan-tuan, terutama Sayyidul Istighfar itu diamalkan. Kalau di pondok saya pun itu warid utama dibaca Sayyidul Istighfar. Ya, Allahumma anta rabbi, terutama subuh, wirid subuh, sebelum sholat subuh itu dibaca berkali-kali lah. Sayyidul Istighfar ni hampir dalam semua wirid disebut. Jadi kita amalkan. Ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil. Salah. Itu doa apa ya? Sekejap. Terlompat saya. Apa ya? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya, Sayyidul Istighfar. Ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ya la ilaha illa anta khalaqtani, ya wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, ya wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Ya, kita amalkan. Misal ini lafaz yang satu lagi dekat dengan dia, tak silap saya doa Abu Darda. Itu yang saya terbaca tadi. Dekat-dekat ya, Allahumma anta rabbi la ilaha illa alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil karim. Masya Allahu kana wa ma lam yasha' wa lam yakun. Itu doa Abu Darda. Jadi itu biasanya memang dibaca bersama-sama juga. Itu masa dia kan. Bahasanya memang doa Abu Darda itu dibaca juga. Bagus itu. Jadi saya menyeru ya, sedikit khulasoh. Kita amalkan ini. Tidak perlu ijazat.
Ini umum, sudah diumumkan oleh Nabi SAW. Kita tinggal amalkan. Ya, sesuai kemampuan. Kalau boleh sekali-sekali, kalau boleh 3 kali, Masya Allah, lagi bagus. Ya. Dan semua bentuk yang telah saya sebutkan tadi, kalau dapat kita hadamkan, ya jelas kita banyak berbuat kesalahan. Kalau ternyata dosa itu ikut dengan peringkat pertama, kedua yang saya sebutkan itu tadi, maka kita sesuaikan. Ya, yang mana perlu diqada. Yang mana perlu dengan penyesalan yang mendalam, ya, bertaubat sungguh-sungguh, tak nak buat lagi, itu kan contohnya. Kita sesuaikan. Ya, wallahu a'lam bisawab. Sekadar itu dulu. Segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik jelas kelemahan, ya, kekurangan kalam saya, ya. Jadi ilmu Allah Subhanahu wa taala ni dia maha benar dan maha suci. Selalu disampaikan para ulama macam air hujan. Dia turun daripada langit ni memang suci lagi menyucikan. Bahkan peringkat pertama dalam air-air yang suci menyucikan. Kalau dalam buka kitab-kitab fiqh pun pertama mesti disebut apa? Ma'us sama'i. Kan? Alladhi yatuhuru biha, ya, sab'u miyahin. Air yang boleh menyucikan, menyuci dan menyucikan. Itu 7 air. Kalau dalam takrib kan begitu. Kalau di Abu Syuja sebut. Kan ma'us sama'i. Ranking pertama air hujan. Tapi mungkin ya air hujan itu jatuh di tempat najis contohnya, maka jadi mutanajis. Ya mungkin disampaikan oleh saya orang yang kurang berilmu, ya, banyak kelemahan, mungkin ada kekurangan. Ya. Harap yang salah dapat dibetulkan. Yang jelas semua hakikatnya datang daripada Allah, baik buruk datang daripada Allah. Jadi saya banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minta maaf pada tuan-tuan kalau ada menyinggung benda yang tidak sepatutnya, ya bukan niat saya. Kita cuma bagi tamsil. Ya, kita minta maaf. Ya, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Subhana rabbika rabbil izzati. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.